Coba anu, anu. Anu apa ya? Lö wöi la'itema. Apa bolehnya? Saya. Tala me dana no ita saya coba banyak anak khabas. Böi mifede-hede khönia, khabas khönia. Iya, wah, si manö terang dan bantu. Takoyur, takoyur. Yesu Kristo, föna-Mu, Yesu Kristo. Yesu föna-Mu. Lafökha sindroho, sindroho nama. Limo, lau, Yesu. Ah, ba si mane, Pak. Ba fuli anga, coba si mane andre he. Lö meto. Oh ya, itu cuhanan ya. Depan. Baduna. Baduna. Lö. Mai hole ya, saya. Pasal sekolah tojina, ai coba ibu. Tanö dabala na. Ada dahari. Oya kada bala banano. Mae mano le dada baba khömo, ai amar pur dana, ba. Kalau kawai tami, kalau mangadu-ngadu mi. Mörö to. Be, be, taya, hal, be, taya, be, be, hal, be, taya, be. Hal, be, taya. Saya. Nani apa khode? Iya, mau. Iya, mau. Coba ita apa arunya haso ya. Coba. Tebai taha butuhnya soalnya. Au, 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 au. Turun, turun. Tebai taha soalnya. Soalnya na si tobali fangaku hurunya, fangesa jama hurunya soalnya. Ba hadia lö na abu soalnya. No tebai sa'ae botonia so'aya wangulo ya'odo, tebai dalania roto-rotonia Yehowa. Ba mola khömi ya'odo sa'ae. Tering, tering, tering. Acak situ, acak situ. Nah, acak, acak. Mana? Buku, Bas. Bakha ha. Oke, hana saya. Bisa mana lagi hana. Fale ba bakha. Ema. Ema. Tola boka do ba meki ao. Tai, tai kita kan. Ya, lö boka do. Ya, mau. Memang pala mati-mati.